Dunia te moikhan sob manu para sundur jaga, sundur rasta, etu khan sob tu hoile sabole mon jai. Hoile bi kunba laga rasta, kunba bishi sabole sundur hua te tu moikhan laga jivan bi muribole laga aro danger laga bi hodai involved thake. To itu nishina hi aji bi moi apni ke satta rasta kobole ase. Kuntu rasta te apni jaise koile bishi apni shanti khushi pabo, kitia bi life te napa laga pabo. Hoile bi apni olop bi mistake kurise koile apna life khotom hobole ase. Itu nishina hi moi apni ke satta laga rasta aji etu laga video te koi dibo. Hello family members, apna sob ke Prime Time with Imkong in Nagamese episode 264 te welcome kuri ase. Aji laga update tu hoile as per 21st of January 2021 hisab te janai dibo. Hoile bi video shuru na kore de apna ke ekta request ase. Apna utu video dikhi je, video shuru na kore de moi apna ke olop khata dikhai dise. Utu tu moikhan channel notun laga de Yimkong Naga koina ekta notun channel ase. Tate follow kura khan para janibo. Tate thali bole ase. Tate etia tu dunia laga alag alag apna nahuni sala, nadikhi sa laga, eneka laga dikhabole ase. Nagamese para kobole ase, bishi interesting ekta hobole ase. Etu karne apna ena sabo mon jai ase koile, Yimkong Naga koina search kuri YouTube te, nahole niche te description box te link dia ase, tate para click kuri na jai na sabo pare koa tu apna ke etu bi janai di ase. Etia aji la para khobor janai di ase. First te ase, Pune city laga police khan para bishi bhal kam kura la tu ekta dikhibo pari ase. 30 year old ekjon maiki tu hoile tai nijor ekla muribole ase koina tai laga dangor baba ke tai para etu maaf mangi kena enia tai galti kurise, tai nijor ekla muri jabo koina social media te post kurise koise. Etu takhan sai kena location tai laga track kurina jaldi immediately tai logote contact kurina trace kuri kena tai logote thuri luise koa ase. Bia para nohoi na bhal para aro tai ke counseling di kena aro tai la family ke reunite kuri dise kola tu dikhibo pari ase. Etu bishi bhal ase social media laga ki ajikali tu koa nishina maiki khan specially kiba hoile bi status te upload kuri thake. To status te ena update kura, social media te post kuria, etu bi bishi bhal ekta ase ki bia nahoa ke de thuri luise. To etu tu police khan para bishi jaldi immediately action lui kena manu laga life save kura la tu apna khan ke eni etu knowledge karne janai di ase. Aro the next ase, koa nishina Joe Biden tu hoile 46th US President tai tu hoile oath tu lui luise, aro koa nishina Vice President tu hoile Kamala Harris koina. Etu tu apna sob manu laga knowledge karne janai di ase, janai ase hoile bi remind kurina janai di ase. Aro Donald Trump tu hoile koa nishina White House para olai jala tu dikhibo pari ase. Donald Trump para koa ase, tai jai ase, hoile bi aro bi ahibo, tai ena koa ase, alag form te para tai aro ahibole ase. Ini pura jai jai nahoi koina ekta message tu tai dina jala tu dikhibo pari ase. Aro etu laga opor te etu Prime Minister Narendra Modi para bi US laga President Joe Biden khan logote bi eki logote moikhan eki logot mili kena khara ase koina etu laga message congratulation bi patha la tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, Odisha laga government khan para Wednesday din te announce kurina koa ase ki 2020 aro 2021 laga academic session te tahan para etu tuition fee, private schools khan la tuition fee tu kamti kuri dia la tu dikhibo pari ase. Hoile bi ekta condition ase, yate between 6001 to 12,001 rupees per annum, mane ek saal te iman 6000 para 12,000 majo te kuntu la school te charge kuri ase, etu khan ke kamti kuribo. 6000 para niche ek saal te charge kura khan tu hoile nahoi koa la tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, corona laga vaccine loa piche te India te charjun manu murishe. Hoile bi ekta bi COVID-19 etu vaccine laga related nai koa la tu dikhibo pari ase. Ekta tu ase Uttar Pradesh te ase, ekta ase Karnataka te ase, I mean duita Karnataka te ase, aro ekta Telangana te ase. To etu charta tu hoile vaccine lui kena etu piche te murishe. Hoile bi duita Karnataka te aro ekta Uttar Pradesh etu laga tu vaccine loa laga eku related nai koa ase. Aro etia Telangana laga tu hoile postmortem etia jai ase kola tu dikhibo pari ase. Well, etu tu ekta bi vaccine lui kena muria khan tu hoile corona vaccine lua laga takhan para etu related nai kola tu dikhibo pari ase. Hoile bi etu tu moikhan sob manu kobo napare, age te jai nai janibo. Aro the next ase, Covaxin laga kun khan vaccine tu luishe, etu khan tu hoile second dose maria piche te 3 months nishina monitor kuribo koina kola tu dikhibo pari ase. Aro yate report hisab te koa ase ki tahan judi kunba manu 3 months piche te bi bishi effect kuri kena etu side effect hoi na thakishe koile, tahan para bhal para etu monitor kuribo ase, bhal para sabo record ki ase, thik thak sai kena etu side effect etu loa para hoishe koile compensation dibole ase yate ena kola tu dikhibo pari ase. Aro next ase, yate ekta report hisab te dikhibo pari ase ki Prime Minister Narendra Modi aro Chief Ministers khan tu hoile ekta second round te, etia corona laga vaccine second round aha time te, tahan ke bi maribole ase eneka koa la tu dikhibo pari ase. Well, kiman tak hosa ase koa napare, hoile bi report te ena koa ase. Aro the next ase, ketia football laga world te ahibo, aro specially goal thalia laga te ahishe koile Lionel Messi aro Cristiano Ronaldo, etu duita te hi bishi ahe. Hoile bi etia tu hoile Ronaldo para 760 goal marishe, tai para 760 goal marishe, aro etu tai record te ja laga tu ekta Italian Super Cup thaki ase koi, tate para tai etu Napoli koina thakia logote tai para 2 by 0 jitishe, tate para tai extra goal tu pala tu dikhibo ase, aro tai etia tu hoile dunia laga world record te jaishe, tai etu greatest goal scorer koina history te jala tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, more than 12,400 manu tu hoile Israel te etu corona laga vaccine lua pichete, Pfizer BioNTech laga tu vaccine lua pichete aro positive test kurishe kola tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, Noida te ekta The Kailash Hospital koina thakia laga te etu bomb dhali bole ase, bomb phuti dibole ase koina threaten kurishe kola tu dikhibo pari ase. Etia police khan para investigation lui ase aro etu laga opor te tahan etu tate kam kura manu khan, alag alag manu khan, tai khan bishi etia shift kuri kena alag alag jaga te lui jai ase, etu khali kuri ase kola tu dikhibo pari ase. Hoile bi police laga investigation kuri hisab te koa ase ki exactly hosa hobole ase na nai kobole bi napare. Kunba para panic kuri dibole, bhoi khilabole bi hoa hobo pare. Hoile bi tahan iman sosta lobole napare. Etu karne tahan enika hi investigation tu kuri ase, bishi alert te ase kola tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, US laga soldier tu hoile Wednesday din te tinjon manu etu helicopter crash kuri kena moria laga tu dikhibo pari ase. Etu tu hoile tahan etu daily routine enika thake koi tahan training lua tu enika time te crash kurina morishe kola tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, India laga COVID-19 vaccine bana laga etia manufacturer tu apni khan sob manu para jani ase, etu Serum Institute of India Pune based tu. Tate para hi sob tu bishi banai kena ahi ase. Tu tate jui olai kena panch jon nishina morishe kola tu dikhibo pari ase. Hoile bi yate report hisab te dangor manu khan para koi ase ki etu vaccine bana laga te eku effect hobole nahoi ena kola tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, yate UPI laga payment transaction khan tu hoile 1 AM to 3 AM tu hoile bhal para etu function nakuribole pari ase kola tu dikhibo pari ase. Unified Payments Interface etu khan tu apni khan sob manu jane ase. Etu apps te kuntu use kuri ase, UPI la transaction hi ase. Etu khan tu hoile bhal para kam nakuribole la nishina koi ase. Tahan para koi ase customer etu platform tu apni safe rakhibole karne upgrade kuribole ase kola tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, Chief Minister Shri Neiphiu Rio para Noklak tu 12 district of Nagaland koina inaugurated kuri dia la tu dikhibo pari ase. Poila para district tu paise hoile bi pura tai para etu inaugurated kuri dishe. Aro tai ke etu la district Noklak ke district ke tu hoile Frontier District koina ekta tai la naam rakhi dia la tu dikhibo pari ase. Aro the next ase, Nagaland te bi koina ase, vaccination tu jai ase. Day 14 te 1097 marishe kola tu dikhibo ase. Apni khan la knowledge karne moi kuntu la district te kiman etia tak pai kena ase aro kiman marishe olop janai dibole mon ase. Dimapur te aji tak 784 marishe koa ase. Mokokchung 655 koa ase. Wokha 367 koa ase. Zunheboto 435 koa ase. Mon 363 koa ase. Phek 375 dikhai ase. Peren ase 255, Kohima ase 368, Tuensang ase 180, Longleng ase 114, Kiphire ase 74. Sob milai kena aji tak moikhan Nagaland te 3970 etu vaccine tu marishe kola tu dikhibo ase. Aro etu vaccine tu second consignment bi paishe kola tu dikhibo ase Nagaland te. Poila first consignment te 26,500 doses paishe, aro second consignment te 23,000 doses etu jakali 28th of January 2020 te Dimapur laga airport te para receive kurishe kola tu dikhibo ase. Etia moi apni ke corona laga status tu Nagaland, India aro world laga te jaldi hi janai di ase. Nagaland te aji tak total cases confirm howa tu 12,067 ase, aro 106 moikhan Naga manu khan etu laga bemar para etia lagi na ase, aro 78 aji tak muria la tu dikhibo ase. India la te ase koile 1 crore para bishi total cases confirm hoise, hoile bi active cases etia etu laga bemar para India te lagi na thaka tu kumti kumti hoina ala tu dikhibo ase. 1,92,380 dikhai ase, aro aji tak India te etu laga bemar para manu muria tu 1,52,869 ase. Dunia la te saise koile 9.7 crore para bishi total cases confirm hoise, aro aji tak dunia te etu laga bemar para manu muria tu 20,85,907, yani 2 million para bishi manu dunia te aji tak etu laga bemar para murishe koa tu apni khan ke etu bi janai di ase.